Ema ne'ebé hala'o servisu iha setór edukasaun no saúde mak sai asuwa'in loloos iha nasaun ida-ne'e. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami hato'o asuntu ne'e bainhira hala'o diálogu ho estudante sira iha Eskola Sekundáriu Jerál Finantil, Aimutin, Dili, kinta-feira, loron 3 fulan Jullu tinan 2025. Tuir governante Assanami, ema ne'ebé hetan priviléjiu liu iha rai ida-ne'e mak ema ne'ebé hala'o misaun iha área edukasaun no saúde. Tanba liuhusi edukasaun mak forma ema sai matenek hodi útil ba Estadu no nasaun, nune'e mós saúde mak salva ema nia vida, para vida naruk, hodi serví di'ak liután povu no nasaun ida-ne'e. Ita para sai matenek, para útil ba Estadu, ba nasaun, saúde maka salva para ninia utilidade ne'e naruk, nia vida ne'e naruk, para atu bele serví di'ak liután. Entaun, enfermeiru ou doutór, ou enfermeiru, doutór, parteira, sira ne'ebé ke médiku, ou manorin sira, mestre, profesór sira, profesora sira. Sira-ne'e maka asuwa'in loloos. Ne'ebé ke rai ida-ne'e sei la'o di'ak ka lae, rai ida-ne'e sei forte ka lae, rai ida-ne'e sei bele kompete ho rai seluk ka lae. Ita tama ASEAN, la kleur tan. Ita sei tama iha outubru. Agora Myanmar dehan la aseita, mas ne'e la'ós razaun. Ita sei tama. Mas ita tama ona iha Organizasaun Komérsiu Mundiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.